Bekuphambi kokuba kuqinisekiswe amalungu ezithunywa ezikhoyo ngethuba unobhala wasentshona Kapa uvuyo lofele ethe waphakama evakalisa izichaso. This gathering is in contempt of court judgment. La malungu aye ashiya phansi. I-process yenziwe izolo kwi-Central Committee i-quick fix ayithethi ngezinto ebezithethwe ijudge. Le nkongolo ithe yaqhuba nokuqinisekisa amagama yaze yagqiba kwelokuba kuzokuvotwa namhlanje. iNUMSA ithi abo baphumileyo bayalahlekisana. The CC has further resolved that the court order must be implemented to enable the Congress to move forward without further delays. We've started, whilst we are appealing, we've started to implement the court order. And that's why you would see that some of comrades who were suspended have been participating in this conference. Aphansi afika kwiwaka amalungu ekulindeleke ukuba avote, iziphumo zilindeleke ngoLwesihlanu. iNUMSA ithi le minyaka mithandathu igqithileyo ibe nolwamvila kubasebenzi yaye le nkongolo kufuneka iyile imigaqo-nkqubo ezokulwisana noku. Thule Joka, kwindaba ze-SABC ndise-ICC eKapa.